As skoalbern zijnde hie ik al in lyts museum op myn keammerke. Dat wie natuerlik fan lyts ark en hiele lytse dinkjes, mar jo besparren alles. Ik fûn it helemaal net moai froeger toen de luchtweinen kwamen, want toen tocht ik, no gean al dy bolderweinen en dy heaweinen, dat giet allegear fuort. En sa wie dat mei mear masines. Doe't de combine kwam om de bouwen hjir de granen ôf te dwaan, toen tocht ik, och wat jammer, want no komt de taskmasine net wer. Ja, mar sa'n combine, dat is toch machtich? Ach, en dat wie wol machtich en dat wie wol grut. Mar as jo de taskmasine kwamen, wer trije hynders foaroan. Ik wit noch as bern zijnde, dan kwamen dy de boerderij op it hiem. En dan stoenen wy oan de kant en dan de manlju dy't derby rûnen, dy't de hynders beet. Juf, oan de kant, oan de kant! You know, enfin, en dat gong mei geweld. Mar sa'n combine dy koe net iens troch de daam hinne. Dy wie wol folle grutter, mar ja, dat hie dy, dat hie dat net wat dy taskmasine hie. Tink om 'e holle, want jimme kinne de kop sa stjitte. It is hjir net heech. It is hjir wol smûk. It is hjir wol smûk. En it is hjir altiten moai drûch. No, dit is myn bewardershok. En dêr bewarje we it spul yn. Dat hawwe wy altiten dien. Hjir, dêr komt it nije museum. Jo bouwe in kompleet museum foar jo eigen spul? Ja, as jo it bewarje wolle en jo wolle it ûnderhâlde, dan moatte jo in museum bouwe. Want as jo der skielk net mear binne, En de bern dy fine dan de rotsoai, dan giet it fuort. En dat moatte jo net dwaan, jo moatte in museum meitsje, dan wurdt it ûnderholden, it wurdt besjoen, de histoarje wurdt trochjûn, de kennis wurdt trochjûn. Dus sadwaande bou ik no in museum. En dat ha ik altiten wol yn 'e holle hân, mar ik bin no 65 en dan hoege jo safolle net op 'e buorkerij, dan kinne jo je no wijde oan it museum. Dus dit is eigenlik jo dream? Dit is myn dream. En dy haw ik as skoaljonkje zijnde altiten al hân, want toen like it my moai ta om in eigen museum te hawwen. No, en sa as it no liket, dan liket dat te kommen.